tere tulemast vaatama Eesti jalgpalli Premium liigale pühendatud saadet Silm peale. Jalgpallihooaeg siin kodukamaral sai mõnusa hoo sisse Balti jaamast, kus oli üks mõnus ja meeleolukas koosviibimine, kus vaadati enne hooaja algust veel kord üksteisele silma ja öeldi, et nüüd läheme. Hooaja avasaates läheme külla kireva karjääriga Eesti jalgpallikoondislasele Sander Purile, kes on tagasi nii kodumaal kui ka Nõmme kaljus. Soccernet.ee ajakirjanikud ennustavad algava hooaja lõppseisu. Vaata ja mõtle, kas oled nendega nõus või mitte. Heidame kiirpilgu tagasi superkarikale ja vaatame ette Premium liiga avanädalavahetusele. Juba praegu on Sander Puril selja taga ülikirev jalgpalluri karjäär. Ent uus peatuspaik on taaskord Nõmme mändide vahel kaljus. Jalgpallis kehtib teatavasti reegel, et meistritiitli kaitsmine on selle võitmisest oluliselt keerulisem, sest ühelt poolt on vastased duellis valitseva meistriga eriti motiveeritud ning teisalt võib kerge rahulolu tšempionite sooritusvõimet pärssida. Nõmme kaljust lahkusid pärast võidukat hooaega Rimo Hundi ja Trevor Elhi näol kaks otsustajat, mis tähendas, et meisterklubi vajas enda ridadesse iga hinna eest tõestatult kõrge kvaliteediga tegijat. Lahendus leiti Iirimaalt, sest veebruari alguses teatas Kalju kaheaastasest lepingust Sander Puriga. Puri nüüd, ta saab hästi ette, läheb löögile, ja lööb sealt ära 1-0 Sander Puri 51. mänguminutil Nõmme Kalju juhtima. Kogenud Eesti koondise poolkaitsja mängis Kaljus ka 2016. aasta teises pooles, ent veetis vahepealsed kaks aastat Iirimaa klubis Waterford. Nüüd oli aga aeg küps naasta koju. Võib öelda otselt, ei klubiga nii-öelda ei jõudnud nagu oma vahel kokkuleppele, et seal jätkad ka, kuigi nagu olid kindlad punktid, et ma oleks võinud ka seal või oleks pidanud nii-öelda seal jätkama, aga ütleme, et me ei jõudnud oma vahel selles osas kokkuleppele, et see oli üks põhjus, teine põhjus kindlasti, et ütleme, kogu see pereelu ja mudel toimib siin Eestis on kuidagi nagu lihtsam ja et naine on hakkas Tallinnas tööle ja poiss on lasteaias ilusti harjunud, et selle arvelt on lihtsam, ma arvan, kodus olla ja ei olnud ka sellist nii-öelda atraktiivset pakkumist väljast, et kohe kindlasti ei joosta kogu perega jälle kuskile reisima. Nõmme Kalju pakkumine tuli Puri jaoks igati sobival ajal. Kui ma ise olin ikkagi, mängisin väljas, et minu põhitöö oli ka ikkagi, käisin trennis ja mängisin ja et selles mõttes ma sain väga hästi keskenduda, aga nüüd, kus on väike poeg ja eks neid tegevusi, nagu ma ütlesin, sõidad siin lasteaia vahet ja käid temaga kuskil nii-öelda varsti huviringides igal pool, et selles mõttes on tegevusi on rohkem, et kuigi põhitee on ikkagi jalgpalli mängimine. Aga et siin saad, noh, isa rõõme on siin nagu rohkem võimalik nautida. Jaa, ma arvan küll seda kindlasti. Igali kukkada. Hea tõste sinna värava ette, oi, 2-0! 2-0 ja Levadi juhib 2-0 ja jällegi Sander Puri! Praeguseks enda arvele juba soliidset 76 koondise mängu korjanud Sander Puri kerkis Eesti jalgpallisõprade radarile veidi üle 10 aasta tagasi, kui lõi esmalt 2008. aastal Kuressaares peetud maavõistluses värava Leedule. 2009. aasta aprillis lõi Puri aga võiduvärava, kui Eesti alistas MM-valikmängus 1-0 Armeenia ning suvises Eesti-Brasiilia maavõistluses röövis ta palli kakaalt endalt. Muuhulgas ka Dortmundi Borussiast ehtimisel käinud Puri esimeseks välisklubiks sai Kreeka kõrgliigasse kuuluv Larissa. Kreekas oli väga mõnus tugev liiga, et tagantjärgi võib igast asja mõelda, et oleks võinud
ka sinna pikemalt jääda ja nii edasi, et aga noh, mingid otsused on juba tehtud, et aga neid enam ei muuda, aga Kreekas olid ikka suured klubid ja head mängijad nii-öelda individuaalselt ja selles mõttes seal olid mõnedes klubides ikka sellised staarid, noh, kaks enda klubiski seal Larissas, et mõned kreeklased, kes tulid Euroopa meistriks ja nii-öelda Chelsea ja Real Madridis mänginud mängijad, et selles mõttes nende kõrvalt oli väga hea õppida ja üks ründaja Gaboni Daniel Cousin, kellega mängisin koos, et kes on Premier Leagueis mänginud, et oli kogenud mängija, kes õpetas noori, ise olin tollel 20 alles, et selles mõttes nende kõrval oli nagu väga mõnus. Larissast laanati Puri välja nii Poola kui ka Ungari kõrgliga klubidesse. Edasise karjääri jooksul on ta lisaks mänginud Soomes, Šotimaal, Inglismaal, Iirimaal, Tšehhis 2016. Aasta lõpus Nõmme Kaljus ja siis uuesti kaks hooaega Iirimaal. See ei ole mu eesmärk olnud, et ma nii paljudes riikides oleks tahtnud mängida, aga on olnud omad nii-öelda põhjused, miks see on nii läinud, et ega kui ma olin Poolas ja Ungaris, seal ma olin põhimõtteliselt laenul ja pärast seda oleks võinud veel Kreekasse tagasi minna näiteks, aga samal ajal see klubi oli suht pankrot järele minemas, nii et ma ei näinud sellel põhjus sinna tagasi minna ja siis tekisid jälle teised riigid ja et igal pool on nagu oma stoori taga, miks just on sellised klubid ja riikide vahetused toimunud. Nüüd on aga Sander Puri tagasi kodumaal ja Premium liigas. Tere. Kas minu koht on? Ning valitseva meistri Nõmme Kalju kapten Maximiliano Uje on poolkaitse meeskonda lisandumise üle varjamatult rõõmus. Koht on olemas, näe vaata. First of all, he's also older than almost of all the player in the group, so will bring of course some experience. Also, he have is fast, agility, have good technique. So I think he have good quality and will help for sure this year the team. Kalju jaoks 3-2 võiduga lõppenud superkarika finaali, ta laia maailma teele saatnud endise koduklubi FC Levadia vastu, pidi Puri pisivigastuse tõttu vahele jätma. Aga Premium liiga hooaeg on pikk ning Kalju jaoks on kogenud koondislane Puri kahtlemata üheks võtmemängijaks. Soccer.ee ajakirjanikud ennustasid, kuidas lõpeb algav hooaeg. Vaata, kas oled nende ennustustega ka nõus. Maardu on esiliga meeskond, kes saab sel hooajal vähemalt sama palju kaotusi, kui eelmine aasta sai võita ning see tähendab viimast kohta. Lühike pink, esiliigast tuleval meeskonnal on väga raske, kui täiendusi ei tehta. Parimas mõttes Slaavi tuhki pealt nad võitlevad väga kõvasti, aga väga suurt midagi ma saab kahjuks tulemas ei näe. Ma arvan, et Maardul võibolla ikkagi natukene läheb paremini, et eks ma arvan, nad ülemineku mängudele veavad välja ja miks? Noh, põhjus on see, et neil on ründaja. Maardul on Vitali Kuusev, kes on tõestanud ennast ründajana ja 10 aastat tagasi oli ju ka Premium liiga suurim väravkõit. Kalev, tulevik, Kuressaare, nad seal omavahel kangutavad minu jaoks, see on suhteliselt mündi visene, kui öeldakse, kes sealt kõrgemale tõuseb, kes mitte. Praktiliselt kõik võtmemängijad lähkusid talvel, et koosseis jäi paperil tunduvalt nõrgemaks. On ka uus treener Aleksandr Dmitrev, kes pole varem mitte ühtegi meeskonda oma elus juhendanud, nii et täiesti värsked tuuled. Tulevikul on olnud väga keeruline ettevalmistus hooajaks, mis tähendab, et neid ootab ka keeruline hooaja esimene pool, aga elu on näidanud, et nad lähevad paremaks, kaks hooaega väljakukkumisvõitlust on ikka arrastanud. Kõige suurem küsimus saab olema see, kuidas nad täidavad rünnakul just need kohad, kus oli eelmise hooaja lõpus näiteks Herol Riiberg, kes väga ja väga suurelt nende rünnakud ehitas. Praegu on nende selgelt puudu väravalööjast, selgelt on puudu ka pallitrennidest. Kuressaar üllatas, ma usun, eelmisel hooajal kõiki ning olen veendunud, et Kuressaaret väljakukkumine sel hooajal
reaalselt ohustama ei hakka. No, Sander Laht lõi ju nii meeletult palju väravaid, et mitte keegi ei oleks seda osanud oodata. Igasse liini on hangitud ka mingi täiendus, et koosseis on eelmisest hooajast tugevam. Väravas Flora eelmise hooaja lõppu siis esikinnas Magnus Karafeld kaitses veel juurde Märten Pajunurm, keskväljal Rauno Tutk. Nad tõenäoliselt on võib-olla natukene vinskemad. Tammeka peaks olema selline väga selge kuues. Et kuuendast kohast enamat saavutada tuleb tasavägised mängud enda kasuks kallutada. Need, mis lõppe kalduvad viigi suunas võita ja need, mis kalduvad kaotus suunas viigistada. See määrab Tammeka saatuse. Nende konkurendid Transpaide, nad on pannud väga palju juurde ja ma täna ei ole kindel, kas Tammeka suudab nendega päris samas rütmis käia. Paide on väga palju investeerinud sel talvel, et saaks selle eurokoha kätte ja mis seal salata, paberil on see meeskond väga kõva. Paide on toonud kõikidesse liinidesse väga olulisi täiendusi ja noh, Expressio Stavsa Hawaikal on ka natukene selline. Nüüd või noh, kas mitte kunagi, aga nüüd peab tegema. Nüüd peab tulemust tegema natukene ja neljas koht on täiesti saadaval. Transil on väga palju huvitavaid välismaalasi. Transi tasub kindlasti jälgida. Ma olen täiesti kindel, et Trans võtab suurtelt punkte ja arvan, et mitte vähe, sest et see on sellise noh, korraliku tuhliga meeskond alati olnud. Samas kui on halb päev, siis vajuvad ka väga ära. Nii et võib olla, kui kõige ettearvamatumat meeskonda pakkuda liigas, siis see on Trans. Ma arvan, et Trans ei ole kvaliteedis alla annud. Kuigi küsimärk saab olema nende uus treener Kalašnikov, kes on lihtsalt Eesti jalgpalliga veel täna natuke võõras. See saab olema suur küsimus, kas Kalašnikov tulistab või mitte. Ilmselt esikolmiku vahed saavad jälle olema päris väikesed. Aga ma arvan, et tuleb see klassikaline, nagu öeldakse, tiitlipohmelus, ehk et kaitsta alati raskem kui võita. Tiitli kaitsena peale tulles su noh, selline mentaalne seis on natuke erinev ja suurim küsimärk saabki olema, et kuidas mehed ise selle vaimse poolega toime tulevad. Viimati kaitsti Eestis edukalt meistritiitlit 2014. aastal, mis tõestab ilmekalt, et see ei ole üldse mitte lihtne. Ning ma ei näe, et Kalju oleks kahe hooaja vahel oluliselt tugevnenud, kus juures mingid küsimärgid eelkõige vasak kaitse osas on endiselt üleval. Loorat ma muidu oleksin pannud kolmandaks, aga kuna märskelt liitus nendega Konstantin Vassiljev, siis ma koostja tulekust olen nii elevil, et tema on ikka selline mängija, kes suudab teha mängu jooksul need mõned asjad, mis võivad mängu otsustada. Ja Flora väga suur pluss on see, et nad on tõesti hästi paksult mängijatega polsterdatud. Isiklikult arvan, et FC Flora tuleb tänavu Eesti meistriks. Ma usun protsessi rohkem kui komplekteerimisse ning seetõttu, kuna Flora on samuti protsessiusku klubi, siis pikas plaanis ma peangi neid reeglin igal aastal tiitlisoosikuks. No seal tõesti ei ole vabandusi. Seal on kõik olemas sellel hooajal. Kahtlemata nad on tiitli võitmiseks võimelised. Tuleb rõhutada, et Aleksandr Rogic on esimene peatreener Levadi ajaloos, kes pärast esimest täispikka hooaega, kus ta ei täitnud talle seatud eesmärke, on jäetud ametisse alles. See on tohutu usaldus Rogici suhtes, aga see paneb nii talle kui tervel võistkonnal peale pinged ja surve, mille all nad võivad murda. Ja mis on nende puhul üks suuremaid plusse, et nad on alates detsembrist juba sisuliselt saanud oma meeskonna kokkumängu harjutada. Nendel oli kohe meeskond komplekteeritud, nad on saanud käia välismaal treeninglaagrites kodumaal siin ja tõesti see klapp, ma arvan, selles võistkonnas on võib-olla kõige parem. Kui Levadia ei võida, see on kindlasti suur üllatus. Arvan, et kerge neil olema ei saa, Flora ja Kalju hakkavad kõvasti vastu. Premium liiga 2019. hooaja esimene mängude voor seisab ees juba sel nädalavahetusel. Mida sealt oodata, kuulete nüüd. Jalgpalli hooajaga tehti algust juba möödunud nädalavahetusel, kui Nõmme Kalju alistas kaotusseisust välja tulles FC Levadia. Tolles mängus nägime hulganisti draamat, põnevust ja iluväravaid.
Markoviči peale löök. Ai, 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 ai! Ristnurka vajutab Andrei Markovičele sinuse kaar ja mammukese. Jaat ning Kruglovi tsenderdus tuleb ning pall on lahtine. Seal on nüüd võimalus. Tuleb kaugel. Ai, millise värava! Ai, millise värava vajutab vahetsus sekunud Nesterov! Nüüd lõpeb suur ootus ka Premium liiga sõprade jaoks. Algab uus hooaeg ja avavoorus võõrustab juba reede õhtul valitsev Eesti meister Nõmme Kalju Paide linnameeskonda. Paide on väga ambitsioonikas klubi ja saab olema nende jaoks korralik tuleproov madistada avavoorus just meistrite vastu. Väga põnev saab olema seda kohtumist jälgida ka publiku huvi seisukohast. Superkarikas näitas, et jalgpallisõbrad on valmis tulema tribüünidele ning kui palju koguneb neid Hiiu staadionile, seda näemegi just reede õhtul. Siin kohal on paslik meelde tuletada, et soccernet.ee veebilehel algab ka uue hooaja Fantasy liiga, Premium liiga Fantasy liiga. Jah, ja seal saab oma meeskonda valida ka Konstantin Vassiljevit. Mingi tehke oma tiim, pange parimad mehed maaremalt kokku ja vaadake, kas suudate nad tüürida võidule. Sellega on aega ja tänaseks otsad kokku tõmmata, et taas kohtuda nädala pärast. Aitäh, et vaatasite. Kohtumiseni!